Tu kya karta hare ha. E bosor do bo sokjak. Are mno ta hinla. Mwkhai thandro, mwkhai borok. Ang kom rwi rwjaya, ai se khunui. Amo aro, ai jang khujaya. Jai, nini tini bwkha kosto ang. Mane boi? Current kwrwi. Tini. Current kwrwi. Tini. तुम लोगों को हो क्या गया है? तुम भी आपसे से लगता है। Tabuk khai mai jaga no mitung gudokjak, milok rujak, mosor uljak, tokhan karan chungjak, khai toktwi. So, phai songni bagwi tabuk narkel, badam, kaju badam rok ready khai paikha. Mairung no boil khai do, to iro ang add khai rwno elaichi aro som kisa kaiwi. To imno boil khai paikha iro je kaju badam tong, narkel tong, bo paikhai dudh, chini rwgwi imno making khaino. Imno bono sino. Lili, phai do. Ano kisa khalai se rwja, nwng tak se mai se peyo, hi, hi. Keep it, keep it. Hey, तेरे को क्या हुआ रे? खाना खाया रे? Hey, ये अम्मा हुआ रे? तू क्या करता है रे? Pagor bera oro khalai jak. Ani bagwi mamani yathai kisa sajak jak. To nono hinjak baji nai kadi hinoi nwng se nai kaya ni bai ar khai wngkha pha. Nai dikle basani kok khanaya kai. Nwng hino je mani kok khanaya khanaya kai basai ngo basani kok khanaya kai bo mai ngo ngo siya. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Kabui. This is so ani Lily tabuk bo birat khirijak ta kaisa because bo kisa kisa gorjak wngdok ta tongni bagwi tabuk khiri dofle bai. Tik tiki bai koija chiyo sinjor bai au koija chiyo go go. To tini saplo mai bisi sungko, mai bisi sungjago, mai bisi sungjago, chani rok bo bujo aboni bagwi. To mama alu khurnai, obono rukha, ruwi bukur khukoi tabuk, e moso no bo sokjak. E moso no sogoi iro rwkha, tabuk ibono fry khaino, pasphoron rwgwi, berman rwgwi fry khaino. Ibono tabuk ani gobai dayo, khundukni ibono khaidok. Ai tungmani naiwi lai khaikano hinwi. Tabuk bono naithok jakha. Bono nendini ang lamani phile. Tabuk ibono khaikano gobaiya. Sisi tabuk film naio Kolkata ni. যদি বলো এবারে আহার বর্জন করবে, তাহলে স্বামী হিসেবে তো আমার একটা কর্তব্য আছে। Lai, aro, mane, mama ni kosal mane, mama sika, mama jerokom sisi barai. Aro mungsa, mungsa, mungsa mokol phiya aro. The next day. Ang tabuk se bazarni phaio. Bazarni kanta tokha. Dada abasa guri tojak, bukhai mano chamano ta abasa. Lili chago hinoi soima a. Open khaigano. Tani bak e biscuit. Aro tokhang kha. Ei, mukhai. Mukhai sumrui. Sumrui ni khum. Are imno ta hinlai. Sikha. Sumrui buchok. Sumrui buchok. Sumrui ni khum. Sumrui khum buchok khum. Sumrui khum. Imo khai thandroi laksa chani muchungmani thandroi kwrwi machaya. Imo khai boroi. E kumun se wngkha. Tini khai sosa. Tei ani sister ni bagwi. Bazar thangkha, bazar ni phaikha saichung. Yay! Ani vlog khaijak tongo, but I edit khaijiya ko, aijubo time se manya. Omo nungni kam khaijak tongo, ang aijo edit se khai manjiya. Omni bagwi miyoksa ani video aswk daily bo phai. To ang bazaro thanai main purpose wngkha ang job apply khaini thango. Mobile bai le apply khaijak, sudu himno print khai kisa lai khaple. O mama sanga no botna pai todi hinai. Lele. O sika lele no nai gara. O sika. Nung nai ba baloi. Ang manya khodong le. Lili, ongkha, ongkha, ongkha. Mosor, nangno, nangno. Sister, imni bagwi rosun hasing, piyaj rok, mosor rok, ului jongkhai, ang tongnai a, omno sungni bagwi, tabok iro. Ayo mosor kasak sirijak kintu sika. Nung se omo green bai, wngkha mosor green bai chani hinmale no. Soyabean. Thok dayo piyaj khamrwkha, a basa guri songni bagwi. Bo omo khaijaya ang bo. O, mondironi khusi khaini. Ang nono phunukya, nono phunukya. Tabuk khai chwng boroi loksu chadok, ang chagriya kho. Chaya kho ple. Chwng tabuk boroi loksu chagri bai jugal dok. Tini tongnai philip bo. Tabuk mosor uldok. Kuwa kaisa roi. Mane laksu chani bagwi. Kanda sam. Maktham. Almasa ro. Lung lung khai jani, lung lung napi bai si thogo aram. Oro, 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 masa barai khe bai tong phai ka baba. Isu hor saka go bo. Hoi, buta kiriya de. Ma, abo bo barai khe oi bai tong phai man. Kiriya bo kutung nani. Thainani. Ganja. Ang mising chamo. Lai churuk chamo. Allah, tini lai chanu. I'm so excited. Jai Shri Ram, Jai Hanuman, Gyan Gun Sagar. Bul. Joya, bul, bul. Ang mosola rok jak. Ibo bisi yok de ang hinai. To songki sa rok phai.